fännid, sõbrad, külalised. Hea meel, et olete siia tulnud ja ma pööran, palun teil pöörata pilgud lavale Tanja näole, sellepärast, et tõenäoliselt Tanjat valdab üllatus, sest ta ei temaga tänast vestlust modereerib. Tanja, ole hea, võta kätte mikrofon. Loodan, et mikrofon on sees. On. Ja mis sa arvad, kes tuleb kohe sinuga nüüd seda mõnusat vestlust arendama? Ma pakun, et mees. Väga hästi. 50% on õige. Noor või vana? No, alati noor. Eriti hingelt. Ei pannud mööda. On, jah. Ja initsiaalid võiksid olla? No, seal võiks olla üks täht nagu minulgi nimes. Arvasid ära juba, jah? Veel mitte. Ei, no ühega sa panid pihta, jah? Üks täht on küll sarnane, jah? Aga teine? Kas ka teine äkki, jah? Teine ka. Saman värvi nagu need proosid praegu näost, jah? Ei ole. Veel kord tere õhtust. Ole hea võtta istet ka. Head inimesed, kes te olete siin Viru Keskuse rahvaraamatus ja need, kes te olete meiega Õhtulehe veebiportaali vahendusel, tervitused teile ka. Tead, kui sa lubad, et ma lihtsalt kardan, et need su näkku ei jää kuidagi ette. Ei, aga lasnad siis olla mõnusalt meie vahel. Ma alustasin üllatusega sellepärast, et sellest raamatust, mille juures me siin täna kõik oleme, mille me rõõmustame selle üle, milles on süüdi taburid, sellest sa tood välja sellise asja, et sulle endale väga meeldib üllatusi vastu võtta ja sulle meeldib ka ise üllatusi teha. Siis ma mõtlesin, et me alustame sellise üllatusega, et me püüdsime kogu aeg hoida saladuses seda, kes Tanjaga tuleb seda asja modereerima täna õhtul siin. Aitäh, see oli väga õnnestunud üllatus. Ma ikkagi seda mõlesku tunne, et mul nägu ikka õhetab natukene. No, lasta õhetab. Lasta õhetab. Sa muidu oled, me oleme nii mõnelgi üritusel sinuga koos olnud ja siis mind paneb ikkagi imestama see, et kui palju sul on energiat ja minu meest sa kunagi ei närveeri. Ai, ma ikka närveerin päris tihti. Lavanärv on selline tõesti tavaline asi. Ja tegelikult mõnes mõttes see on nii hea, et see on olemas, et vaat kui täiesti ei oleks lavanärvi või üldse närvi enne peale minekud, siis natukene ju liblikalt oleksid ju puudu. Et mulle meeldib, et see lavanärv. Mul ei meeldi, kus see on väga tugev, siis on väga pahasti. Ja praegu on? Praegu on peaaegu okei. Peaaegu okei. Püüad olla, tead, miks me siin ikkagi oleme jätkavalt, eks ole? Ma võtan kohvi loksuse ja ajab veel võlema. Võta. Samal ajal ma ütlen inimestele, kes meil siin saalis on ja kes meid jälgivad, et me ei saaks nimetada seda eluloo raamatuks, eks ole? Sest loomulikult mitte, sest sellel raamatul oleks mitu ja mitu järge. Aga ma tsiteerin korra, et te olete koos Jaana Malinguga, kes on siin ees reas, koos selle raamatu teinud ja kohe alguses on väga hästi olete minu meest kokku võtnud. Milles see raamat on? Citeerin. See ei ole mälestuste raamat, see on lihtsalt minu lugu siiamaani, seal hulgas naljakate juhtumitega, vähemalt ühe toiduretseptiga, Tanja keeleuuenduste ja paljude pajatustega, mida ma sellest artistielust ja üldse elust arvan. Väga hästi minu meest kokku võetud, täpselt selline see raamat ongi ja mina sain väga palju huvitavid asju teada. Ja lisaks ka huvitavaid fakte, aga lisaks ma hakkasin vaatama, et meil on päris paljud asjad on sarnased. Näiteks me oleme mänginud ühes ja samas seriaalis. Tohoo! Jaa. Üks vene seriaal, Venja Presnakovit, Posle škole. Posle škole, jah. Me küll ei olnud ühes seenis seal. See selleks, aga sain ka teada, et meile mõlema meeldib Tartus pizzarestoran La Dolce Vita. Tõsi! Me oleme mõlemad kaksikud. Jah. Ja meil mõlemal nooruses meeldis U2 lugu With or Without You. Jah, see lugu mulle meeldib siiamaani, kui sinuga loodan. Siiamaani, jah, ma pean vahepeal varjama, et mulle ka selline muusika meeldib, aga ikkagi, jah, mulle meeldib ka selline muusika. Alustasime üllatusega. Mis su viimane üllatus on, mis sa ise oled teinud? Viimane üllatus, mida mina olen teinud. Ja ma mõtleme.
Mul ei tule kohe meelde enam. Ma tegelikult on täna üks üllatus. Varuks? Varuks, jah. Ärme seda siis avalda. No jah. Ütle, kui sa hakkasid seda raamatu mõtet, hakkasid sellesse keskenduma, seda arutama, milline see raamat võiks tulla ja kui see lõppversioon valmis sai, mis sa enda kohta taas avastasid või teada said? Et vahepeal on selline asi, kui me oleme tegelikult Jaanaga väga pikalt koostööd ju teinud ja nii-öelda nagu selle raamatu kallal ja mitu tundide viisi oleme istunud ja arutanud ja rääkinud. Mida ma uuesti taas avastasin on seda, et vahepeal läheb meelest ära, kui tegelikult ägedeid palju võimalusi on olnud üldse artistlikus elus minul. Et vahepeal tead selle kiire elutempo juures mõtled, ah, no tore, jah, okei, okay, jah, homme on kontsert, oleks selle laval, no väga hea on ju. Ja siis mingi aeg mõtled, et sul on kontsert, oleks selle laval või Sakku suurallis on võimalus üles astuda. Et need on nii suurejoonilised tegelikult asjad või minu jaoks, mis kipuvad nagu vahepeal natukene ära ununeva või nii. Ja mul oli hea meel ikkagist, et kuna me võtsime nii palju tagasi vaade oli päris nüüd mul läks eesti keeles seda sõna meelest ära, vene keeles on absurdne, kui keegi saab rõlkida. Ei saa, aga ei. Ka ei oska mida. Ulatuslik. Ulatuslik, jah. Ja, nii et tuli meelde, kui palju ägedeid projekte üldse on elus tehtud. Ja üks asja on muidugi veel, et mida ma avastasin, me vaatasime vanu artikleid vanadest ajalehtedest, mis on veel Kohtla-Järvel kirjutatud kõik need, ma ei tea, 95 või midagi aasta. Ja juba seal keegi küsis, mingi ajakirjanik küsis minu käes, et kuidas, miks on meil teha või nii. Ja konkreetselt ma juba siis vastasin, ma olin, ma ei tea, 13 midagi, et mulle meelib inimestel rõõmu pakkuda, et ma tahan laval olla, sellepärast, et teha inimese rõõmsaks. Ja see on vahepeal ma üldse ei mäletanud seda. Ja ka see on mul selline tugev nii-öelda moto, nii et mulle meeldib mõelda, et ma olengi meele lahutaja. Mulle meeldib teha inimeste päeva või õhtu või tunni rõõmsamaks või ägedamaks või et tuleks, ma ei tea, tantsime koos või räägime koos või lauleme koos. Et ma isegi ei mäletanud, et ma juba selle peale mõtlesin, kui ma olin nii noor. Nii, no, okei, poltis. Siis see oli väga huvitav asjaolu. Lugedes seda raamatut, ma panin tähele väga mitut sellist väga olulist pöördepunkti, et su elu, me ei tea ju, oleks või minna hoopis teist radapidi. Sa räägid oma unistustest, kus sa tegelikult sul oli plaan, et kui Kohtla-Järvelt edasi sa lähed Moskvasse, sa lähed sinna gümnaasiumisse, sealt kõrgesse muusikakooli, sinus saab selliste suurte lavade laulja. Siis oli sul üks mõte pärast gümnaasiumi, et sa lähed Jaapanisse. Need on sellised olulised punktid meie elus, ma arvan, meil igal ühel. Ja siis muutuvad, ma arvan, oluliseks need inimesed või asjad, kes on meie ümber ja suunavad. Mis on olnud, mis ja kes on olnud sinu ümber need inimesed ja asjad, kes on aidanud sul seda õiget, sinu jaoks õiget valikut teha? No tegelikult elu jooksul on olnud väga palju inimesi, kes on kuidagi moodi mõjutanud minu elukäiku, isegi kui ma seda ei teadnud tolel. Aga tõepoolest kunagi, kuidas niimoodi võtta, mind ei võetud kunagi muusikali kooli, sellepärast, et inimesed ütlesid, et vastuvõtukomissioon arvas, et mul puudub muusikaline kuulmine. Nii et tänu sellele ma ei läinudki õppima laulmist, vaid läksin õppima tantsimist. See aitas väga-väga palju kaasa. Samamoodi, et Jaapanisse ma ei läinud, vaid ikkagist otsustasin jääda Eestisse ja minna Viljandisse õppima, sest et Gunnar Loho ütles, et tal oleks selline huvitav projekt pakkuda, kus oleks kaks lauljat, üks võiksid olla sina ja teine üks Eesti tüdruk Liilu Miiste. Ja siis ma mõtlesin, oh kui äge, ma saaks laulda ju Eestis. Küll väga suure veenaksendiga, aga siiski. Ja ma otsustasin Jaapanisse mitte minna sellepärast, et lihtsalt jääda Viljandisse. Ja eks siis sellised lugusid on päris palju. Ka näiteks selline tore lugu, et olles juba Viljandi kultuuri kolledžis, mitte eriti veel rääkides eesti keelt hästi, meil oli kuulutus seina peale, et otsiti tantsijaid muusikali Miss Saigon. Ja mina lugesin seal välja, et tuleb mingisugune missivõistlus.
ilmselt idamaine, sest et ilmselt mis Saigon, ja ei läinud sinna. Ja pärast ma sain teada, et tegemist oli muusikaliga ja meil enamus inimese, kes on läinud katsetele, said sinna tantsima ja mina ei saanud, ma olin väga kuri enda peale. Aga järgmine aasta, kui sama suur kamp sõitis, Miss Saigoni kamp sõitis Saksamaale, Külalisetetustele andmas, jah, et siis sama produktsioonfirma otsis endale väikest nagu veel inimesi teha muusikalik kabaret, kuhu ma sain sisse. Ja seal nad kuulsid, et ma laulan ka, kuna meil oli vähe inimesi seal. Kui ma oleks saanud, et kui ma oleks pääsenud näiteks Miss Saigoni, kui ma oleks aru saanud, mis seal kirjas on, siis võib-olla ma oleks tantsinud, ma ei tea, neljandas reas, kolmandat paremalt mingisugust puud ja võib-olla keegi poleks kuulnud, et ma tegelikult ka laulan ja äkki ma ei saaks muusikalidest ka kaasa teha. Või üldse, et ma üldse mainisin seda lugult tegelikult Lauri Liivili kunagi ja siis tema teadis Mikk Purret, kes oli selle produktsioonikompani peamees ja siis Lauri tutvustas mind Mikk Purrele ja tegelikult Lauri on ka süüdi selles, et ma muusikalides niimoodi teen kaasa. Nii et väga palju erinevaid inimesi, kes on mänginud olulist rolli. Aga kuuled sa oma naiseliku sisetunnet südamehäält? Intuitsioon. Jaa. See on see põhiline, mille järgi sa langetad sellistel olulistel hetkedel valiku? Ma võin muidugi kahelda vahepeal, ma olen siiski kaksik, ärme unustan ju. Ja mul kodus ka kaalud, nii et see paremaks ei lähe. Et kui ma küsin nõu, siis seal tuleb, no võib, aga samas. Ja siis mina olen veel kaksik, aga võtame või võib-olla võtta ja siis me niimoodi elame seal. Aga tegelikult, mul on üks tipp muidu, kui on mingisugune suur küsimus või mingi tähtis küsimus, millele sa tahad vastust teada, siis mine õhtul magama ja vahetult enne magaminekult küsi enda käest, et mis tegelikult sa tahaksid teha või mis oleks õige. Ja hommikul esimene asja sul tuleb vastus päeva. See on tegelikult see, et kui sa oled nii-öelda puhanud olekus, siis sinu sisemine tunne töötab hästi. Sa mõnusalt pareerisid muidugi, et kes või mis on, no jah, intuitsioon, jah, aga kes need inimesed on olnud, kes sind on suunanud, väga palju need inimesed on siin saalis ka. Et kui me teeme selle mängu praegu, et me vaatame sinuga koos siia saali ja vaatame, mina tean väga palju siit inimesi, aga mõndasid neist ma ei tunne, aga sina ju tead neid kõiki, kes on su raamatus. Hakkame siit järjest vaatama, kes on su raamatus? Minu raamatus on näiteks Regina, kes istub esimeses reast, tema on minu kursa kaastane, kellega me magasime saunalava all sool põrandal, kuna meil oli korteris väga külm. Mul oli hea meel, et ta tuli minu juurde elama, sest enne seda ma magasin vetsu põrandal, sest seal oli soe. Aga vetsu põrandal me koos ei mahtunud, nii et me läksime saunalava all magama. Siis tema taga istub minu parim sõbranna Margit. Margit lasi... Ütleme nii, et esimesed minu Tallinna päevad ma magasin Margiti diivanil ja elutoosed. Tema oli süüdi selles, et mul oli kus magada Tallinnas, sest tegelikult muidu mul ei olnud. Ma nägin, äkki Lauri Liiv oli ka siin saalis, on siin jah. Ega ma ilma prillid, et sa pead kõvemini rääkima, Lauri. Lauri on seal taga pool. Siin saamas olemas. Lauri on ja süüdi... Selles, et ma sain muusikalidesse ja et ma sain ühte peaosa tema pärast, sest tema soovitas mulle ühte laulu laulda ja see laul meeldis inimestele. Siis on Timo loomulikult minu, kuidas ma ütlen, tööabikaasa, kellega me oleme 18 aastat koos. Timo on ka seal taga. Timo on seal taga. Timost on väga palju juttu selles raamatus. Timost on väga palju juttu, jah, sest temaga me vaidleme päris ohtralt. Isegi niimoodi, et meid on tõstatud ükskord kesed... Peterburi maantat, oli Peterburi maantat ja Timo. Autost välja, sest me nii kõvasti vaidlesime ja Indrek Sarrab tõstis meilt autost välja, kesed talve maantel ääres ja ütles, et vaielge ääres, sest te saate aga siis tuleb. Mida me tegime? Nii et temaga me vaidlime. Siin seisab hea tuttav mul Miks Saar on ju, temaga ma olen suhelnud oma elus. Tema on süüdi paaris asjas ja ühes isiksus ka. Ma pean ütlema, et teie kohtumise lugu on väga toredalt selles laamatus esile toodud. Hakkasin kaasa elama väga mõlemale poolele. Muidaks see raamatus ma räägin ka meie ühte sellise toreda tüli
asja värki, et ma ükskord elus olen virutanud üht taldrikut vastu põrandet, seda ei ole varem ega hiljem juhtunud, aga juhtus ühe korra. Ja see oli väga tähtis põhjus, miks me üldse hakkasime vaidlema. Ma ei tea, kas ma räägin ära või te loeta. Ja jätame mõned asjad, jätame igaks juhuks ka ikkagi nagu lugemiseks, sellepärast kas sa tahad veel mõnda inimest nimetada, keda sa püsti seistes näed? Saame tagasi maha istuda. Lauri Pihlap on seal, kes sai teada, et me Mikuga seemime, see ütles, et mul on hea meel, et kaks tibiilikud leidsid teile teist. Ja me sobime, on ju. Ja tegelikult on inimesi, mul on kõige loomulikult parim sõber istub siin ka, tälle meil üldse tähelepanu, nii et ta on siin samas, Villiko Kruuse. Et Villiko on minu, kui keegi on Grey Anatomiat vaadanud, siis minu inimene on Villiko. Ta on inimene, kellele ma helistan ükskõik, mida mul on vaja küsida. Ja ma arvan, Villiko on inimene, kes teab minust kõik, isegi rohkem kui mõned asjad kui Mikk. Sorry, natuke meie. Villiko teab, jah, sest me räägime Mikkust ka temaga, nüüd ta teab. Et jah, Villiko on minu inimene. Ja tegelikult on Anatoli istub, kellega me oleme käinud Eurovisioonil ja Andrea Bocelli ja sellised suuremad sorti üritused, mida ta on aidanud teha. Mihkel Matiisen, kes õpetab mind eesti keele kasutamises. Näed, valesti kohe ütles, et sul on võimalus parandada mind. Et tema oli inimene, kes aitab või õpetas, kuidas laulu tekste kõik kirjutada. Ja ta alati kontrollib, et kõik oleks õige. Nii, kas ma olen ümmert prillid, et ta kõik? Kindlasti on veel need inimesi siin. Kindlasti on veel siin. Ole hea, võta istet. Jah, võta istet mugavalt, nii mugavalt kui sa saad. Lugesin raamatust sellist huvitavat asja, et sa mainid seal hästi palju seda eesti keelt, kuidas sa sellesse suhtud, kuidas sa oled seda järjest rohkem ja rohkem seda omandunud, et saaks ise oma lauluteksti kirjutada. Ja siis sa ütled väga lahed asja minu mõelest, et sa hakkasid lugema ühel hetkel eestikeelset luulet. Et leida uusi sõnu, mis ma mõned sõnad kirjutasin välja, ka mis sa leidsid, kui ma jõuan nendele, siis ma kohe ütlen. Aga mis on viimane eestikeelne luuleraamat, mis su käes on olnud? Ma niimoodi päris raamatud niimoodi kohe meelde ei tule, et ma väga palju just loen internetis luuletusi. Ehk siis ongi väga ilusad, näiteks panen sisse, üli ilusad eestikeelsed luuletused. Ja ma väga palju loen ka häid laulutekste. Näiteks mulle väga meeldivad Tõnis Mägi, tema tekstid on väga ilusad, sellised kahemõttelised või nii. Et loomulikult kõik sõnu isegi vahepeal ei teadnud, siis oli vaja üle küsida, et mis see tähendab või mis to tähendab, aga mulle väga meeldivad sellised teissugused sõnade kasutused. Ja tõesti, vahepeal need luuletus on tore lugeda. Sel viisil oled sa, vähemalt raamatus mainid, oled teada saanud sellised sõnad nagu rüüpama, varksi, suinis. Suinis, täpselt. Ja ma mäletan, kui ma ühel intervjuul kunagi ka kasutasin, et no ja siin ma seal istusin, rüüpasin mahla, siis ajakirjanik jäi mulle vaatama hästi pigalt otsa, et kus sina sellist sõna pead? Aga tuli välja, et ma kasutasin õigesti, muidu oleks päris piilik, et oleks öelnud. Ja siis veel üks nipp, mis ma endale kõrva taha panin. Sa kasutad diktofoni, et laulda sisse mingid mõtted, mis sul mis iganes hetkel tekivad, kus sa mõtled, et sellest võiks saada mingi lugu või see on algmaterjal midagi taolist. Teed sa seda järjepidevalt kogu aeg? Jaa, no tänapäeval ongi diktofoni pea eraldi olema, mul telefonis on selline kaust, kus on tõepoolest ümmistatud väga palju huvitavad viise. Ma olen seda teinud enamuse ajast tuleb autos, need mõtted. Ma olen teinud ka makaroniletti kõrval Selveris. See oli päris huvitav, sest kõrval taga, selle taga tuli üks mees. Jah, ma kujutan ette. Ja siis ma olen ka öösiti järganud suurepärast mõttega, et oh, nii hea viis. Läksin hästi vaikselt kuskil panni tuppa laulma, et Mikk ei peaks ärkama ja ümmisesin sisse ja hommikul ärkan, et okei, põnevil ja hakkan, panen tööle ja seal tuleb umbes mingi
mis see nüüd oli, et ma ei saa aru, mis viisiga on tegu, ja siis mõtlen, et see pidi olema siis ülika oluguses. Aga jah, tõepoolest need huvitavaid viise juppe on mul väga-väga palju. Ja siis kui ma lähen stuudiosse Timo juurde, siis ma hakkan, me kõik astume Mikliga sammoodi kui kirjutama, siis me hakkame laulma nagu sellise suva keelega, eks siis see võibki olla mingi Adasvidanja ei taha ja midagi, no kõik sõnad ja kõik häälikud kokku, et loo kirjutamise nagu alg staadium on võib kohati olla päris naljakas. Ütle mulle, kui aus sa püüdsid olla selles raamatus? Seal ei ole mitte ühtegi välja mõeldud asja. See on täpselt nii, nagu me oleme mõeldud, aga kuna see siiski ei ole memoaride raamat, see on meelelahutuslik, tore, selline hea lugemine ja seal on täpselt nii, nagu ma mõtlen või ka teen ja ütlen ja üldse see mõte ju, kust tuli tegelikult inimeste poolt mõnes mõttes, et ma oma konsertidel väga tihti räägin inimestega juttu, räägin neile, mis on huvitavad juhtunud lava peal või lava taga ja alati see tagasid on tulnud nii hea, et inimestel meeldis kuulata, et mis on okei, kuidas okei, king lendas saali näiteks, mul üks meistrahvas ei vastu pead sellega üks kord, kui ma tantsisin Kankani lapsepõlves ja nii edasi. Et siis mul tekis mõte, et ooo, et äkki oleks huvitav sellest ka raamatu kirjutada, siis samal päeval tuli ka pealkiri pähe ja siis ma natuken mängisin selle mõttega ja siis ma mõtlesin, aga keda huvitab tegelikult? Ja siis rohkem 3 aastat ei ole selle peale üldse mõelnud, kuni siis selle aastani. Ja ma nüüd loodan, et vähemalt kedagi huvitab. Mina nii-öelda enda jaoks ostsin selle raamatu ära ainuüksi pealkirjast. On ju tore. Mulle meeldis see, et see oli nii nagu nii teisest kohast pealkirja. Okei. Okay. Väga lahe, et inimesel on julgust panna pealkirjaks selline, eks ole, seal ei ole Tanja nimi sees, mis iga, milles on süüdi taburet? Väga lahe. Ma küsin korra Jaana Malingu käest, ole hea, ma võtan ühe korraks mikrofoni. Jaana, ole hea korraks tõusega püsti, siis ka inimesed tagapool näevad. Ütle mulle, palju sa pidid Tanjat sundima või vastu pidi pidurdama, kui te oma vahel vestlesite, panid paika, milline see raamat võiks välja näha? Tanja jutul ei ole otsaga. Mis ma sellest vastusest nüüd välja loen? Pidid pidurdama? Ma pigem ei pidanud pidurdama, aga ma ei pidanud teda ka kaugeltki mitte sundima. Aga ütle, kas teil oli, kahe peal oli teil mingi nii-öelda kujutlus, millise raamatu moodi see võiks olla? Oli teil mingi sarnane referents või et prooviks sellist teha või te proovisite päris oma? Me hakkasime rääkima. Me rääkisime tundide viisi, Pärnus ka päevade viisi ja siis me vaatasime, mis me kokku saime. Ja siis see raamat sündis. Meil ei olnud ühtegi eeskuju. Ja ütle, mis sina teada said? Kõike. Lisaks sellele... Ma sain teada palju asju, mida selles raamatus ei ole. See ei ole. Aga mis tõenäoliselt tulevad selles memuaaride raamatus. Aitäh sulle. Me ei hakka seda raamatut ümber jutustama, sest see on üks päris mõnus siuke nagu ühe soojaga lugemine. Ma pean ütlema, ma lugesin selle 2 korda läbi. Päriselt ka? Tõesti. Issand, kui tore. Ja seal on, minu jaoks oli hästi tore on see, et alguses luuakse selline pind, et kust inimene, kuidas ta kasvab, mis on tema taust. Ja siis need sinu tahtmised, unistused, õnnestumised, mis mõnikord ei lähe nii, nagu sa tahad, et need on selles raamatus väga hästi välja toodud, et mul on nagu hea võrrelda nagu teisi loomingulise inimeste elulugusid mu ümber, siin samas riigis meie ümber, et siis oli, seda oli väga mõnus teha, seda raamatut lugedes. Aga kirjas on see, kuidas sa vaatad minevikul otsa, aga mida seal kirjas ei ole, mida ma saan sinu käest küsida, kus sa näed ennast 20 aasta pärast? No ma väga loodan, et tegelikult ma teen sama asja, mida ma praegu teen, et tulevad ägedad projektid, siis mulle väga meeldib lava, mulle meeldib, mis on kõik, mis lavaga seotud. Ma mäletan, kui ma olin koolis ja mõtlesin, et kui mind isegi lavale ei lasta, siis äkki ma saaks vähemalt lava koristada või midagi, et nagu, et mul, ma ei tea, miks see tõmbab mind nii hirmsasti,
et ma väga loodan, et minu ikkagist elu ja minu tegemised on seotud ikka meelelahutusega ja lavaga. Ja saab palju huvitavaid projekte teha, saab palju huvitavate inimestega tutvuda. Ja 20, jah? 20 aastat. Okei, okay, no me arema siis veel ei kirjuta. Ma mõtlesin, kui ma olen 86, võib-olla siis. 20 aasta pärast ma veel ei ole 86. Et, jaa, et ma pigem mõtlen, et mul väga tahaks tegeleda selliste asjadega, aga võib-olla mõned huvitavad asjad, mida ma, projektid, millega ma ei ole kunagi kokku puutunud. Näiteks üks mingi draamaroll näiteks ühes filmis ühe väga ägeda Eesti mees näitleja võiks olla. Nii, nüüd hakkas huvitama, et ennem ei olnud. Ma ei hakka küsima, ma ei hakka siin edvistama, et jah, kes on see mees näitleja või kes need võiks olla ja nii edasi. Aga mis sa arvad, mis filmis näitlemine sulle, sa ka raamatus puudutad seda punkti, et mis see sulle, mis see võiks sinus avada või mida sa sealt otsid, miks see sulle huvitav tundub? Ma ei oska vastata sellele küsimusele, mulle väga meeldib mängida. Ma ei ole kunagi õppinud näitlemist, ma lihtsalt teen seda nii-öelda, nagu ma oskan teha, et mõned režissöörid või siis lavastajad juhatavad ja juhendavad. Mulle väga meeldib ka muusikaridest kaasa teha, aga seal on see laulu ja tantsuos on ka päris suur, aga mul väga köidab see nagu filmi maailm. Et mul väga meeldib just see aspekt, et kaamera ees ei saa mitte kuidagi valetada, sellepärast, et suurel laval sul on võimalus teha natukene asja suuremaks, või teha mitte võimalus või kohustus lausa. Et seal inimene sind nii lähedal ei näe, et kõik sinu vähemaltki, ma ei tea, kõik emotsioonid ja mõtted ja silma, ma ei tea, tõmblused oleksid näha. Et lihtsalt, et mul meeldib see, et kaameras ei ole valetada võimalik. Ja kas mul selline tunne, et mul oleks, ma tahakski nagu rollis sees tõtt rääkida, kui see niimoodi nagu võib väljendada ennast. Kes võiks olla su naisiidol näitlejana, filmi näitlejana siis? No ma muidugi olen Meryl Streep väga, väga suur austaja, sest tema on selline kameelioni mõõtu, et iga roll on täiesti huvitav jälgida need väikseid detaile just. Mul ei ole ühte iidolit, mulle väga meeldib võtta siit natukene, võtta sealt natukene, samamoodi ka muusikas, mul ei ole ühte sellist suuremat nagu kuju. Mul lapsepõlves oli Madonna päris pikka aega, mulle väga meeldib Pink, sest et naised ja Beyoncé, sest nemad esinevad otse laval. Nad laulevad otse, nad liiguvad ja kõik on see meelelahutuslik ja äge maailm on ehitud nende ümber. Aga mul ei ole kunagi olnud ühte inimest, kelle järgi ma olen hullumus või midagi. Et mul meeldib märgata väikseid detaile siit ja sealt. Rõõm kuulda. Mina tänan sind selle vestluse eest, selle lugemise eest. Ma lasen sul liikud edasi täpselt sellisel lainearjal, nagu sa liigud. Ja see kindlasti viib sind nende tahtmiste juurde, mida sa tahad. Sest sa seal raamatu alguses sa juba väga kindlalt nii-öelda räägid oma tahtmistest. Ja väga paljud neist tahtmistest on sul ju olemas, käes, siin samas. Ja sul oli üks üllatus ka, aga tead enne veel, loomulikult mina kasutan seda võimalust ja vanakooli selfie. Oh, üks sulle, teine mulle. Aha. Niimoodi. Nii. Siis sa saad valida, kumba sa võtad, kas esimese või teise. Selle. Jaa, no vaat siis on see, et tead ei ole kellelgi teise, ainult meil on, me saame jagada seda. Nii. Kas esimene või teine? Teine. Teine, siis oli see. Jaa, aitäh. Kui sa üllatused ära teed, siis sa näed, mis seal peal on. Okei, väga hea. Aitäh sulle, rõõmu, häid esinemisi ja siis kohtume kuskil, ma ei tea, kus me siin nüüd kohtuda saame. Ühes filmes võib-olla. Jaa, aga kuidas sa mõtled detsembri peale, jõulude peale? Täna päeval keegi ei ole kindel mitte milles, aga mul tegelikult on juba 3 nädala pärast on muusikali esietendus vanemuses. Kui on põhjalt. Jah, loodame, et see toimub.
Nunnad koos. Väga huvitav, tulge vaatama kindlasti. Esietendus olen küll peletud välja müüdud, aga meil on ka etendused. Ja kui nad toimuvad, siis nad toimuvad. Ja siis me teeme ka jõulutuuri The Swingersiga mööda toredaid Eesti kirikuid. Aga ei ole ka kindel, et ka see toimub. Aga kui toimub, siis tulge ikka vaatama ja kuulama. Ja ikka kohtame. Aitäh sulle! Aitäh! Kas ma nüüd? Mis üllatud sa lõpid? Suur tänu! Me tegelikult loomulikult ei saa ma ilma lauluta ja me teeks ikkagist ka paar lugu, millest ka midagi rääkida. Ma nii kaua kutsun ka lavale. Miks Saar mängib täna kitaril? Ja Timo Vent tuleb sealt kes mängib saksofonil ja viulil. Ja me teeme kaks laulu teile, mis on meie Timoga kirjutatud. Esimene lugu kannab pealkirja Külmunud maa ja see on minu jaoks üks väga tähtis lugu. Aastaid ma ei julgenud ju eesti keeles sooloartistina laulda, kuna lugusid ei võetud raadiotasse ja öeldi, et aktsent on liiga suur. Ja ma ei julgenud selle tõttu väga eesti keeles laulda, me tegime väga palju ingliskeelt muusikat. Ja aastaid umbes kuus tagasi peale Eurovisiooni siis sündis selline lugu, mis kannab pealkirja Külmunud maa. Ta lihtsalt ühel päeval tuli minu juurde ja ma ei tea miks, aga peale seda laulu ma enam ei kartnud mitte midagi ja olen selleks ajaks nüüd kirjutanud väga palju eestikeelset tekste meie lauludele, aga see oli siis kõige esimene Külmunud maa.
ette lõpetada sellisel kurval noodil, teeme ühe rõõmsama meie laulu ka. Me küll Timoga kirjutasime selle laulu mitu aastat tagasi, aga pealkirja sobiks tänapäeva kõige paremini. Loogu kannab pealkirja Elan päev korraga. Sest nüüd hakkab see, mis alati on raamatu esitlustel. Sa oled siin olemas, siin on sinu raamatu ostjad, sinu fännid ja saab autogrammi võtta. Ja suur tänu. Aitäh.